Aytmaten tisetmatin, kunwi kunemti taɣ-d-itwalan, azul d ameqqran fell-awen, fell-akent, mreḥba s yes-wen ɣer tedwilt-nwen, tadwilt Abrid n Leslak. Aytmaten, di tedwilt-a, ad neɛreḍ ad nesqerdec awal f ayen yeɛnan taɣelyawt n umdan amezwar deg ddnub. Ɣas akken nehder-d tidwilin iɛeddan fell-as, di nkemmel asqerdec n wawal fell-as, di neɛreḍ ad d-nesbeyyen kra n wudmawen yeffren deg annimen. Lameɛna uqbel ad nebdu deg annect-a, ad nesteṛḥeb s gma-tneɣ Brahim, ad s-nini azul fell-ak, mreḥba s yes-k. Azul fell-ak. Azul fell-awen, kunwi ɣ-d-ittwalin. Aytmaten tisetmatin, tedwilt iɛeddan, newwi-d kra n wawal lwaḥid d gma-tneɣ i d-neɛreḍ, f ayen yeɛnan taxelqit, ɣef amdan amezwar amek i d-yettwaxleq, d acu i t-yessawḍen ibɛed ɣef Sidi Ṛebbi, d acu d ssebba n wannimen. I tedwilt-a, ad neɛreḍ ad nesqerdec awal d gma-tneɣ, f ayen yeɛnan, niɣ f ayen icudden ɣef kra n temsal, niɣ ɣef kra n wudmawen n yeffren deg ayen ixdem Adem d Ḥewwa. Illu ixleq-d Adem d Ḥewwa, ikfa-yasen kullec, yerna ttɛicen deg lɛezz. Ikfa-yasen lḥuriya niɣ tilelli, iqqimen ṭṭfen deg Sidi Ṛebbi, niɣ d ibeɛden ɣef Sidi Ṛebbi. Widaken ur xuṣṣen ula d kra, yerna-yasen ula d tazmert bac iḥekmen f ddunit, f ayen illan merra di ddunit. Amek tɛelmem, ɛla ḥsab awal n Sidi Ṛebbi, d Adem s yiman-is ay semman i kra yellan d lḥiwan yellan deg ddunit. Lameɛna, asteqsi d-itasen i lbal n wemdan, ahat testeqsayem ula d kunwi, kunemti taytmaten tisetmatin, ani tella lḥuriya-yen a sen-ifka, niɣ ani tbin lḥuriya-yen a sen-ifka. A gma-tneɣ Brahim, d asteqsi berk d-yusan, ani tbin lḥuriya-yen, la liberté? Asmi d-ixleq Ṛebbi Adem d Ḥewwa, ixleq-ihen d izdiganen, ṣfan, bla ddnub. Ikfa-yasen ad ḥekmen deg tmurt, deg ddunit-agi. Yenna-yasen, xedmet kullec, teččem deg lejnan-agi, ḥaca yiwet n ccejra n lefhama, n tmusni n lxir d ccer. N lxir d ccer. Yenna-yasen ccejra-agi, il faut pas tmussem. Mi deg lweqt-nni, cciṭan yella déjà yeffeɣ abrid n Ṛebbi, bac ad ten-isseɣli deg ddnub, yenna-yasen atan, ikelleḥ-iten, yesṭemɛ-iten, yenna-yas parce que asmi ara teččem seg ccejra-agi, ad ldint wallen-nwen, u ad tuɣalem am Ṛebbi. Yeɛni, ad fetḥent wallen-nsent, ad uɣalen fehmen, ad uɣalen am Ṛebbi. Donc, iwwi-ten ṭṭmeɛ, asmi ččan ccejra-nni, ɣlin deg ddnub. Uɣalen d les esclaves n ddnub, uɣalen beɛden f Ṛebbi. C'est-à-dire, abrid n amenzu, Ṛebbi ur yebɣi ara ad yeḥkem fell-asen, mi yefka-yasen yiwen n lameṛ bac ad ten-iḥrez seg ubrid-a n diri, i yellan d abrid n ddnub. Donc, Adem d Ḥewwa ur fhimen ara, nwan Ṛebbi yella contre-nsen. Mais wagi d abrid n cciṭan, yesseɣli-ten bac ad ten-yesteɛmer. Atan am ass-agi, atan nuɣal nettɛic deg ddnub. Donc, ihi tebɣiḍ ad tiniḍ belli Sidi Ṛebbi, mi d-ixleq amdan, ikfa-yas kulci, ikfa-yas lḥuriya, ixdem ayen yebɣa deg lejnan n Ɛiden. Yeɛni Sidi Ṛebbi yenna-yas, xdem, sir kul ddunit-agi, yefka-yas lameṛ ad yefk lismawat i les animaux, i lmal, yefka-yas lameṛ ad yeḥkem deg ddunit-agi akken i yebɣa. Yefka-yas, yeɛni, lḥuriya ad ixdem akken i yebɣa, siwa yiwen n lameṛ i s-d-yefka bac ad iḥrez fell-as. Leḥsab lameṛ-agi, yenna-yas ur tett ara ccejra-agi n lefhama, n tmussni, n wayen yelhan d wayen diri. Yenna-yas asmi ara teččeḍ, ad temmteḍ. Mi cciṭan i yellan d lmelk yelhan zik, ixleq-it-id Ṛebbi yeṣfa, mi yella yeffeɣ déjà abrid f ufus n Ṛebbi, yusa-d ɣer Adem d Ḥewwa, yesseɣleḍ-iten bac ad ten-yesseɣli, bac ad uɣalen seddaw lḥekma-ines. Ṛebbi, sinon Ṛebbi yefka-yas i Adem d Ḥewwa lḥurriya ur tesɛi ara les limites. Siwa yiwen n lameṛ, lameṛ-agi, ma sen-t-yefka, yefka-yasen lameṛ-agi, bac ad yeḥrez fell-asen, bac ur ɣellin ara deg ddnub. Parce que asmi yeɣli Adem d Ḥewwa deg ddnub, Ṛebbi ur yezmir ara ad d-iqerreb ɣer Adem. Lḥayat-agi sɛan d lḥurriya-agi, ilkelli truḥ-asen seg gar ifassen-nsen, ikelleḥ-iten cciṭan. Ṛebbi ur sen-imniɛ ara uma d yiwet n lḥaǧa. Ifka-yasen kullec gar ifassen-nsen. Seulement ifka-yasen lameṛ-agi bac ur ɣellin ara. Donc, ma nefhem kan i tura belli Sidi Ṛebbi, bac ad sen-d-ibeyyen lḥurriya i d-ikfa umdan, ikfa-d taseṭṭa-yen n iẓẓa deg tlemmast n leǧnan n Ɛiden, ikfa-yasen-d leḥwayeǧ-iḍen, xedmet ayen tebɣam, lameɛna tella yiwet lḥaǧa berk, ur d-iwula i qellbem niɣ i teččem seg tseṭṭa-nni kan, animad i d-ibeyyen lḥurriya belli amdan isɛa lextyar. D ayen i tebɣiḍ ad tiniḍ? Amdan yesɛa, yezmer ad ixtar akken i yebɣa. Mi daɣit Ṛebbi yefka-yas kul ḥaǧa. Ma imneɛ-as ad yečč seg ccejra-nni, mačči berk imneɛ-as, ur yebɣi ara, leḥsab imneɛ-as bac ur iɣelli ara. I lfayda-s netta. Deg lfayda n umdan, n lɛebd. Mi cciṭan d netta i ikellḥen Adem d Ḥewwa. Ikelleḥ-iten bac ad ččen, yesɣelṭ-iten amek bac ad ɣlin, i uɣalen d iɛdawen n Ṛebbi, uɣalen daɣit d imednuben, lḥayat n sɛan di d Ṛebbi, lmuɛalaqa-agi, llan Ṛebbi d Adem, llan afus deg ufus, qbel ma ɣlin deg ddnub. Ṛebbi ur sen-imneɛ ara ccejra-agi berk imneɛ-asen bac ad sen-imneɛ. Imneɛ-asen leḥsab iɛlem asmi ara ččen deg ccejra-nni, ad ɣlin deg ddnub, u ad mmten. Ṛebbi ixdem ayen i yelhan i umdan. Yefka-yas-d lxirat i d-ixdem ilkelli, i d-ixleq, yefka-yas ad yeḥkem, ad iddu akken i yebɣa, yefka-yas-d lḥurriya, mi yebɣa ad itbeɛ abrid-is, neɣ ur yebɣi ara itbeɛ abrid-is. Donc, amdan-agi yesɛa lḥurriya, yesɛa la liberté-agi, bac ad iddu akken i yebɣa. Ṛebbi ur yesayṭer ara fell-as. D amdan i yeffɣen afus Ṛebbi. Ṛebbi iweṣṣa-yat bac ad iddu deg ubrid n lxir. Deg ubrid n tudert-agi, lḥayat-nni d-ittasen deg lmuɛalaqa di d Ṛebbi. Leḥsab amdan asmi yeɣli, ass-nni tennegzam lḥayat-agi, tudert-agi i d-ittasen di d Ṛebbi. Yeɛni, yella-d zzerb gar umdan lwaḥed Sidi Ṛebbi, d ayen i t-isbeɛden f ṛṛeḥma-s, d ayen i t-isbeɛden f Asmi Adem i yeɣli deg ddnub, ittusemma lǧetta n Adem tuɣal d tamednubt, Ṛebbi ur yezmir ara ad d-iqerreb i ɣur-neɣ, leḥsab d imednuben i neqqel. Netta d azdigan, iṣfa, tafat, ur yezmir ara. Ṛebbi iḥemmel-aɣ, yebɣa ad d-yas ɣer ɣur-neɣ, mi ur yezmir ara. Ḥa yezmer ad d-iqqel i ɣur-neɣ. Donc, Ṛebbi, amek i yella d nnur, d tafat, nekkni d imednuben, donc, nuɣal nemfaraq. Ddnub-agi ibeɛden-aɣ ɣef Ṛebbi. Lameɛna, uqbel ixdem ayen asen-imneɛ Sidi Ṛebbi ad t-xedmen. Est-ce que Sidi Ṛebbi s iman-is ikfa i Adem d Ḥewwa lḥaǧa s wacu d iferzen gar leḥwayeǧ, yeɛni est-ce que ikfa-yasen tamusni, ikfa-yasen leɛqel, amek almi d ixemmen akken? Est-ce que Sidi Ṛebbi ma d-it-yexleq umdanen, ikfa-yas ayen s wacu d iferrez gar leḥwayeǧ n diri d leḥwayeǧ n lɛali? Ifka-yasen-d, ixleq-ihen-d izdiganen, sɛan lefhama, ixleq-ihen-d akken iqum lḥal, xir n tura. Zik Ṛebbi ixleq-aneɣ-d, ur nesɛi ara ddnub. Mi Ṛebbi ifka-yas lefhama, ifka-yas la liberté, yenna-yas, xdem kullec, wala bud Adem d Ḥewwa d nehni ay yesseddawen ddunit-agi deg lweqt-nni. D Adem ay yefkan lismawat i lewḥuc-agi, i lkelli, i lmal, i lewḥuc deg lweqt-nni. Donc, Sidi Ṛebbi yekfa-yas leɛqel, yekfa-yas tamusni. Yefka-yas kullec. Est-ce que tura nezmer ad nefhem belli Adem lwaḥid Ḥewwa, Yeɛni, nutni d imḍebbren f ṛṛay i ṭṭfen, yeɛni, ils sont responsables de leur décision, yeɛni, ṛṛay i ṭṭfen nutni, sɣur-sen. Nezmer ad s-nini, ils sont responsables f leḥwayeǧ i xedmen. Balak, nutni stehzan, wala bud asmi d-ixleq Ṛebbi Adem, Ḥewwa ur telli ara, ur tt-id-ixliq ara, balak. Après, mbeɛd cwiya, ini-as ilaq ad d-xelqeɣ amdan, amɛawan i umdan. Ixleq-d Ḥewwa. Mi wagi, tilufa n cciṭan yellan, lmelk-nni i yeɣlin amenzu, amezwar-nni, yeɣlin, yebɣa ad ikelleḥ Adem d Ḥewwa bac ad ilin seddaw ufus-is, bac ad hen-isseɣli, ad kecmen deg ddnub, akkenni ad yexdem ṣṣura-agi gar Ṛebbi d lɛebd, bac cciṭan ad isteɛmer amdan-agi, lɛebd-agi. Amek almi d ayen yessaweḍ tura cciṭan iqenneɛ Adem d Ḥewwa i xedmen ayen xedmen akken? Yeɛni, d acu yessexdem cciṭan bac iqenneɛ-iten? Cciṭan ikelleḥ-iten, isekcem-asen-d ccekk deg wulawen-nsen, yenna-yasen belli est-ce que vraiment Ṛebbi yenna-yawen-d? Déjà, awalen. Yenna-yas en plus, ikelleḥ-iten, yeskaddeb-asen-d f Ṛebbi. Akken i yeskiddib ass-agi cciṭan deg ddunit-agi, yettkelliḥ medden. Yenna-yasen belli est-ce que vraiment, yeɛni d ṣṣeḥ Ṛebbi yenna-yawen-d ur tettem ara seg ccejra-agi? Yerna yenna-yasen, Ṛebbi yeɛlem asmi ara teččem seg ccejra-agi, ad tuɣalem am netta. Am Ṛebbi, ad tesɛum tamussni d lefhama n wayen yelhan d wayen diri. Xir wayen tuɣ sɛan tura. Mi cciṭan ikelleḥ-iten. Tura gan imam merra, deg leḥwayeǧ merra i d-nehder tura, d acu nezmer i d-nefhem gan iṭran akken merra? Yeɛni, amdan, Adem d Ḥewwa, d acu nezmer i d-nefhem gan xedmen akken? Kra n wawal n ɣur-k. Yeɛni, Adem d Ḥewwa ɣelṭen, isɣelṭ-iten cciṭan, isseɣli-ten deg ddnub, bac ad hen-ibɛed f Ṛebbi. Iruḥ-asen kullec. Ma s-qqaren leǧnan Ayden, leǧnan Ayden-agi, lmuɛalaqa n sɛan zik lwaḥid Ṛebbi, yeɛni, sɛan lḥayat-agi i d-ittasen sɣur Ṛebbi s ṛṛuḥ-is, kullec itedda deg lehna d lxir. Asmi yeɣli Adem d Ḥewwa, kullec yettwaɣ. Même ddunit-agi truḥ deg lǧalala n lmuɛṣiyat n Adem. Ass-a nekkni, d acu-t, ani tbin lḥuriya n umdan? Ass-agi, ass-a, Ṛebbi ikfa-yaneɣ-d leslak deg Lmasiḥ, Sidna Ɛisa, i yemmuten fell-aneɣ. Ass-a nesɛa lḥuriya, nezmer ad d-nas ɣer ɣur-s, i ɣur-s bac ad ɣ-isellek, neɣ nezmer i nebɛed fell-as. I netbeɛ ddunit. Yettwakteb deg wawal n Ṛebbi, deg Deutéronome, yenna-d: "Atan serseɣ zdat-k lḥayat d lmut, mi nekk qqareɣ-ak, xtar lḥayat." Lḥayat-agi tezmer i teqqel lḥayat-nni i aɣ-iruḥen deg leǧnan Ayden, deg Lmasiḥ, Ɛisa Lmasiḥ, mi yemmut fell-aneɣ. Newweḍ di taggara n tedwilt-a, tanemmirt-ik, a gma-tneɣ Brahim, tanemmirt-nwen kunemti, kunwi i aɣ-d-ittwalan, i d-iqqimen did-neɣ almi d tura. Nettmenni ahat tesfaydem seg usqerdec n wawal i d-newwi lwaḥid gma-tneɣ. D awen-d-nekf ttiɛad di twilt i d-iteddun, s yidin nǧi-awen lehna d lferḥ s yisem n Lmasiḥ. Amin.